Le 24 juin au Québec, c'est pas juste un jour férié, c'est un état d'âme, une montée d'orgueil national, de bière tiède et surtout la seule journée où tu peux hurler Tabarnak sans demander pardon à Jésus. L'an passé, j'étais dans la parade. Oui, madame. Une vraie haïtienne déguisée en allégorie de l'intégration. J'ai dansé comme si mon avenir en dépendait, comme si troquer sur du violon trad pouvait assurer mon passeport canadien. J'ai tellement troqué sur les tambours québécois que monsieur m'a demandé si je faisais partie de la troupe folklorique Les Fesses libres de la Gaspésie. Mais cette année, je suis assise, en retrait, mode spectatrice, engagée mais fatiguée, popcorn dans une main, des illusions dans l'autre. Une chaise pliante volée à mon voisin d'en bas, un drapeau du Québec plié entre un burger foie et une reste de pizza, des lunettes noires pour cacher si je juge ou si je dors, et un regard vide mais intense qui dit « Je comprends pas tout, mais j'ai payé mes taxes ». Autour de moi, il y a trois types de fêtards. Le Québécois pur sirop, t-shirt fleur d'Élysée qui crie « Vive le Québec libre » avec des trémolos dignes d'un opéra rock. Le touriste perdu qui pense qu'il est à Coachella version érable. Et moi, l'haïtienne immigrée, flexible selon le contexte, qui se demande toujours si Saint-Jean-Baptiste, c'est un apôtre ou une station de métro. Bref, la fête du Québec, c'est pas juste une fête, c'est une expérience sensorielle, un mélange subtil de fierté nationale, de confusion interculturelle et de beats traditionnels que même mon bébé intérieur ne sait pas comment interpréter. Et si t'as jamais vu une haïtienne applaudir poliment un solo d'harmonica, c'est que t'as jamais vraiment fêté le Québec.